Avtonomiyanın 500 üüretim kurumnarı genial diktantı gagauz dilindä yazdılar. Akţiyanın baş neeti korumaa hem ilerletmää gagauz dilini. Diktant saat 12-dä başladı. O Gagauziyanın üüretim bakannıın internet hem Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin sayfalarında vardı nicä görmää. Diktanta pay alsın, var nasıl alsın hepsi Gagauziyanın yaşayannarı iki bölümdä. İlk bölüm yaşayannar 13-19 yaşında, ikinci bölüm yaşayannar 20 yaşından da taa üüsek. Diktant protoierey Mihail Çakirin anma gününä adalıydı. O 160 laftan kuruluydu. Kapçak küüyün Yanakoglo liţeyin gagauz dili hem literatura şannı üüredicisi Lidiya Üsümbeli okudu. Bizim şkolamız, bizim üürencilerimiz alêr pay bu diktantta her yıl. Var başarılarımız. Bu meropriyatiye için yapıldı hazırlanmaklar. Üürencilär bir tanıştılar diktant geçirmäk kanonnarınnan, kurallarınnan. Hazırlandı klaslar, neredä var Wi-Fi. Uşaklar bilerlär, ani lääzım yazsınnar diktantı, ne kadar vakıt veriler bakmak için hem yollamak için. İsteerim saa ol sölemää hepsinä, kim çalışêr bizim gagauz dilimizi ilerletmäk için. Saa olsun hepsi hazırlayannar hem pay alannar bu gözäl akţiyada. İsteerim danışmaa taa genç analara, bobalara, ani ana dilimizi sevsinnär, kendi uşaklarınnan gagauzça lafetsinnär. Bizim büün var büük başarımız. Büük uşaklar gimnaziya, liţey klaslarında ii, gözäl lafederlär gagauzça. Ama küçükleri dä isteeriz lafetsinnär, genä korusunnar, ilerletsinnär ana dilimizi. Kıpçak küüyün Yanakoglo adına liţeyin üürenicileri havezlän akţiyada pay aldılar. Genel diktantta bän pay alêrım artık iki yıl. Çok mutluyum, ani becererim konuşmaa, lafetmää dooru kendi ana dilimdä, gagauzça. Şükür buna anama, bobama, üüredicilerimä hem kendi bilgilerimi baaşlêêrım ana dilimä. Diktant yazılmasından sora 10 minudun içindä pay alannar lääzımdı kendi işini patredä çıkarsınnar hem yollasınnar Gagauziyanın üüretim bakannıın elektron poçtasına. Bän pek mutluyum, ani var nicä pay alayım bölä büük erlerdä. Bän pek severim kendi gagauz dilimi, çünkü o benim ana dilim. Hem bän bıldır da aldım pay olimpiadada. Bän pek mutluyum, ani bizim şkolada bölä islää konkurslar yapêrlar. Akţiyada GRT cümnä kompaniyasının jurnalisti Alöna Terzi pay aldı. Tarayıcılar iki kategoriyaya görä belli edileceklär, üürencilerin hem yaşayannarın arasından. Enseyicilär kabledeceklär diplomnarı hem para. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Sergey Georgiev, Leonid Arfanovs, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Ki gagauzlar.